Mae'r Arrows yn ymarfer heno, oedd nhw'n clusternach ddechrau yn y haf, ond mae digon o ferched wedi bod trwy'r haf a maen nhw wedi dechrau tîm dda'n ddeunaw nawr. So ni'n mynd i cario y clwb yma ymlaen am y gaeaf a mewn i'r flwyddyn newydd. Ni'n gweld y Jesters lan yn Glynebwy. Ni'n siarad am ardal y ffrig, mae'r Jesters yr awr yn mynd yn rili dda. Mae'r Bridges lawr yn Caerdydd, maen nhw wedi mynd yn dda. Yn edrych o gwmpas beth digwyddodd yn Gogledd Cymru. Mae'r Sosbens lawr yn Llechi, maen nhw wedi fod yn eithriadol o llwyddiannus mor belled. A gobeithio bydd ni'n gweld hyn yn cynyddu ac yn tyfu am y dyfodol. Mae'n dangos bod dim just bechgyn yn gallu gwneud rygbi, mae'n dangos bod merched yn gallu gwneud e hefyd. Mae'n dangos bod ni'n galed fel bechgyn, dim gyd o merched yn gwneud dawnsio a gymnastig. Mae bod 20 i 30 o ferched mas mae heno sy'n really dda am y dyfodol yr Arrows. Ie, mae gyd o merched fynd yn lyflu pan mae fi dod i'r tro cyntaf, mae fi gyd fel welcoming of nhw, dwi'n ni pwy yw pawb a wef nhw welcome i fewn, mae'n really nice. Mae'r ddan ddeunaw a dan 15 yn rhedeg yn y gaea, a wedyn mae o ddan 9 lan at dan 15 yn digwydd yn y Gwanwyn a'r haf. So mae digon o cyfle i ferched. Mae'r ferched dan 30 yn gallu mynd nôl a chwarae efo bechgyn yn y clybau os maen nhw moyn, neu dod nôl yn y Gwanwyn a'r haf. So mae digon o rygbi ar gael i ferched. Os unrhyw beth, mae fwy o rygbi ar gael am ferched ar y foment dan 15 na mae yna i fechgyn. So mae'n amser really cyffroes amdano ni yn yr undeb.